Síðan scélan danum níolas scóhaisling Splangsa dohar de sabi an tenga nush Tu gaime don riandi Ni niet go curla chéile An tenar siach dis an nua Is an tinal an disge is tusa an dobar Spéir an cócar is a rús a dar scóil amach an rúm Bí an réaltacht Is scóilinn an alafód Tá an gheilge síl scrío á bhír na tóirí na céilge ansó Is bí catús leid am hanar an lehanna Agus tá an balla bríste Lágar agus rincin na sleimhsí scrío Agus dús í tír na san spioréid Ní cóg is hiúla Ní máta is réaltacht Is